DCGB makukuha. Isyong seryoso o katuratan, si Henry M. ang bida dyan. VP Henry Maceda, siya ang the best, warang iba. Henry Garihigusan kang kakanta, kasbago ka pang kakanta. Henry M. in the morning. Henry M. in the morning. Kasbago ka pang kanta, pero magayon man ang kanta mo eh. Magayonon man, the best man in the morning. Bueno. Kumusta sa tuyang matango niya na daw? Hi. Good morning. Smile. God is good. All the time. Smile. Olok. God is good. All the time. Bueno. Kumusta lamang po ang sa tuyang aldaw? Sige daw. Mga nagkakapit dyan, mga namamahaw in the morning sa DCGB. Habang nakatutok, mga tugang sa morning hirit. Oy, matahon na si Ate Nits naman sa Nilyo. GB as all. Yes. Sabi ni Pading Ray Romero, good morning, Tabi. Sirak 4056. Sa bilog tang buhay, minaabot sa tuang kaanggutan. Tama. Pag-inom, kasakitan, kikapurisawan, ang takot sa kagadanan, asin pakikipag-iwal, maski sa panahonin pagpapahingalo. Nag-iisip pakitanin mga panibagong mga kasakitan sa tong pagkakaturog. Kadikit sa nang pahingalo, ang napapasato, iyo man ang ganadin. Totoo man talaga, ha? Kung nagkakaturog kita, garo man sa nakitang turog, hulita. Kung nagkakaturog kita, nakita, gari man sa nakitang bako kitang turog, hulita na pupurisaw kita kan sa tong mga huna-huna. Kung nangangaturog ang nakita, nagdudulag na sa kaiwal, na kung nangangaturog na kita, kung nangangaturog, kita na nagdudulag sa satong kaiwal. Ayos man adin. Thank you, Todd. Basaan ko kamo kirawit-dawit ni Pading Ray. Di ko pala nabasa rawit-dawit pa rin kasupapon. Okay? Okay no? Yan po sa tuyang mga maraid na dapat pag nilay-nilayan in the morning. Sandalita may flash report kita. Pagka-aga may flash report. DCGB Flash Report. Kamunta daw ini kung ano ini DCGB Flash Report. Kaya ba po si Jimmy DCGB on assignment. Ganyan na pong pag-aaga mga tugang. Jim, good morning Jim. Ano nangyari? Yes, salamat Tabi, Bibi. Igwakit ang pinagtutugay kaya na kulang istorya na naman. Digis sa ko yung area of responsibility in the Siboy. Sharing kanig di boy sa kuya. May sinurulo na naman na heavy equipment Bibi. Sa sarong harayong lugar. Aday kung natutumbok kung Bibipian na kung sa na-exactong location. For medyo hanggang sa ngunyan, nagtulak so mga membros kan Philippine National Police kaso mga bandang alao na kaso banggi sang hanggang sa ngunyan dahil pa nagbabaralik dahil iniaram ko na ni status kan follow up manungod sa informasyon na ini bibi and ma-conducer man kita ki follow up pero may informasyon na nakanto sa kaaraman kan hipatura na igwa nga nin na surulo o nagkakaraban ng mga heavy equipment sa Sarong Quarry site and nag-conducer ki follow up and as of now dahil ki informasyon kung ano na nangyari and kung ano ang resulta kan follow up dahil ang taday pa nag-abot tigdi sa ipatura kasabay mismo sa chief of police na nakakasakop na BBP. So, yan ang muna tabi, BBP. Proceed kami duman sa area. Sinulo na mga equipment, ha? May sinulo na naman ng mga equipment, informasyon. Sinulo na equipment sa quarry site. Mga equipment, gustong sabihin, dakol ini, BBP. Gusto sabihin, kung sa quarry site, naka-quarry.
Okay. Pero pag ko inidigdi sa may pamitisan kan bulkan, Iyo. Basta kwari sa bulod din nasa bulod. Bolod, gari nagkaigwan akong ideya kon sa inyo na. Okay, Amo sige. na, aram mo na yan kung saan yan na location na yan. Okay. Pero, Anong oras as of na now- nangyari ang panunulo, Tabi Jim? Ang informasyon na kantos digdi sa ipatura mga past 11. Past 11? Nag-conducer- Banggi? Kasi Banggi? Mas banggi, Oo. nag-conducer nin validation so Pangyari, police. ano? And nagtulak sinda mga 1 o'clock. Oh, na okay. 1 o'clock. Pagkatulak kan mga pulis, biglang nag-brown out. Kaya medyo palaisipan sa Pagkahali mga... kang pulis, bigyan nag-brown out, sa hinalian ninda o sa dudumanan ninda? Kasabay sa dudumanan ninda. Kaya medyo dapat talaga. Pasiguro ang pulis, tawag may nag-alerto nga ni. So, kwanta, baka ngayon kung ano ini na nangyari na sitwasyon ini. Na pagkahali kan na sa indang mga pagiriba, biglang nagpalsok so kuryente. Pangyari, Pero maray nga nito, okay man, ngunyan may kuryente na tabi bibi. Baka nagkataon sa naman. Nagkataon sa naman gayon. Kung natural, kung ikaw man otoridad, nag-pull out sa pagiriba mo, biglang puminalsok, siyempre ma-alerto ka. Correct. Oo. So, yan na, bibi. Abangan taon-taon ang development yan and baka makakuha kita ng mga footage naman sa area kung makapenetrate kita tabi bibingon niya na pagkaga. So yan, si Boy, sublihin ko nga na bibi, pasiring kami ni Boy and baka pasiring naman digdi si Boy. Lalatong ko na lang digdi Sige. sa kuyang location. So yan tabi bibi, an sa tuyang mga pigigibong follow-up abangan an detalye kan informasyon na ini na nasagap nga niya na amay na pagkaaga. So yan ta BBP, live and direct digdi sa headquarter and abangan Jimmy Nasalita DCGB. DCGB Flash Report. Boy, may busog-busip ka ng mobile, okay na? Mobile, boy? Hello, boy? I love you, boy, kung alam mo lang ang puso ko Good morning, BP. ay nagdaramdam. Good morning po. Saan ka na? Doon na po ako sa Daraga. Tagas? Daraga po, Daraga. Daraga? O sige na. Puro paspasita. Pero hindi pa siya makakuan. So medyo ingat sa ng pagmamaneho. Yo. Sir, mga 5 minutes. Padama na si Jimmy. Diyan ka daw. Nagduruma naman sa ibang radyo. Kita sa nag-flash report. Kita sa now dyan. Sir, picture ang Iyan. Well, medyo makaskas na ingat. Iyo. Okay? Okay, copy ito. Okay, thank you. DCGB on assignment. Yan po mga tugang ang mga sa inining makamo tabing na kamong nagdadangog ngunyan sa satuyang programa. Kamo an numero 1 sandali. Bakit nawala na naman ining pangyari? Jing pasala tabi Jing kaso may pigigamit sa charger mo diyan Jing. So the best mong charger pigigamit mo. Pangyari sa maabaka sus ko. Ora na naman. Kamo tabing mga paradangog diyan ang numero 1 tabi na para text ang satuya na taga-taong informasyon. Sa inyo yan, baka po igual kamong aram na, dito kami ako ay, okay na Jing, tabi Jing, okay na Jing. Okay na tabi Jing. Okay na, unin na pala daw, okay na. Dahil daw nindo ako kay mga buro-bareta dyan habang si Jimmy pa dumampasa na. Ha? Salamat nga yan, paghuna ako napaas ka para kanta mo. Noel, padutunta kang sarawayon ka dyan ha. Sarawayon Noel na niyo. Ma'am Jet, Cornelio, good morning tabi. Sabi ni Ma'am Jet, magkape nga ya. Jerel Aranya, oy, happy birthday. Mga birthday celebrators natin in the morning sa DCGB. Belated happy birthday po kay Pading Architect Leo Ojero May Heromi Bonanza sa Rawis, Legazpi City. Shout out po sa Aranya family sa Lacandula Drive, Gogon. Saka sa all over the world. Yeah. Okay. Oy, good morning tabi Ate Angel Kiambao. Mauran. Dai bako po tabi. Bako tabi digdi mauran. Pwede ka magpasiring tabi digdi. Wala bang mauran ha? Habang na ano yan? Yan po sa Angelis Pizza at saka Angelis Pilinat. Yan. Angelis Pizza at saka Angelis Pilinat. Good morning tabi dyan at Angel. At saka good morning tabi sa mga taga dyan sa Baditipol.
Beautiful Pasalubong Center. Pilinat Candies. Yan. Magpasalubong ka mo kay mga candies, numiyan ka mo sa Beautiful. May mga padarahan ka mo, ay masiramon. Masiramon nga na itong roasted pili, malang siram. But memories remain. Ade, good morning tabi. Di man tabi nagoran ni Ate Angel. Ano, masing ka. Giri malakaw-lakaw ka naman sa Legazpi. Kasi naman lakaw-lakaw muna naman. Sisingan itong kariba mo tabi sa auto na girl, kang ino tabi na magapit ka ni Ate Angel. Ano nga sumarang ka ito? So, pagkariba mo dyan sa Baditip Salbatan. Diyan sa imong pasalubong center sa may hampangan kang Albay Astrodome. Belated happy birthday po kay Mary Ann Austria. Advance happy birthday po kay Angela Marie Rodriguez from Mama Ayi. Yes. Good morning. Pakigreet po sa aki kong si Giselle Lonceras. Happy birthday. Giselle Lonceras. Happy birthday po sa imo. Okay? Ito ay kadakul na. Mga taga-Pag-asa Daraga Albay, good morning tabi. Sabi ni Manay Miletro Brigado, happy birthday po kay Raquel Macenas ng Santo Cristo Daraga Albay. From Miletro Brigado. De palan ngayon ako dapat magparas... bakit? Ay ba ini, kasabago ini Has come. I hope Ay kasuhapo, nagarabutan pa sa palibasa time may fade. Palibasa kwan Remain. Okay. You're growing older. Okay. And yet your image is Oh, bueno. Dakulo na pala din yung text. Digdi, sandali. Dilitong ko daw ay, sandali, ha? Ito. Ay. Larang may birthday. Ito, happy birthday, Rafael Maraya kan Santa Florentina from Maraya's family. Okay. Happy birthday. Good morning, tabi sa mga taga Santa Florentina. Good morning. Okay. I-text na tabi, mga tugang ang satuya na mga iba pang birthday greetings. Papasadahan tatabi iyan ngunya na pag-aaga. Digdi po mga tugang sa tuya tabi na programa in the morning habang kamo dyan nagpapasiram-siram nin paghigop nin kape. Habang kamo dyan nagpapasiram-siram nin paghigop nin kape. Uni po mga tugang may trawit-dawit si Padingre Romero kan Barangay Tula-Tula. Ang titulo, An Relasyon. Lugod na matuninong an satong kaaldawon. Ang karahayan nin Diyos permitang rumdumon. Patalubuon sa kapwa an marhay na relasyon. Lalo na ang pagkamuot sa tong pagkusugon. Tama, isipon ta daw nin hararom umalinaw na kahulugan. Ang ngara na relasyon, bako dapat basang-basang. Ilugar tamaski, ngani depende sa gagamitan, urog tang pakaisipon. Kunigwang makukulugan. Arog kan ehemplo na relasyon magpadi. Kaipuhan limitasyon sa anuman na mapupwede. Maski nga ni karaw-karaw tamabuot si Madi. Ay, hindi magpadi. Magpadi. Sala ngayon noy. Ulit. Ako na ako magpadi pala. Dali. Arog kan ehemplo na relasyong magpadi. Kay po ulit. Cut. Take 3. Arog kan ehemplo na relasyong magpadi. Kay puhan limitasyon sa anuman na pwede. Maski nga ni karaw-karaw tamabuot si Madi. Alagad igagalang ta ang pagkababae. Dai pagsamantalahon tamabuot si Agom. Kung maluyan isip, pwede nang lansihon.
Kung kita maparaot, sisay sa salaon sa nagka totoong dai una-unaon. Ani ba pang mga bagay, relasyong pagtaraning, maraot man o bako sa tuya ang dating, kaya kunan o gali pagkatao, pakisabot kansiring, pakaisipon tang lalo na karahayan ipahiling. Ang halimbawang igwang ugnayan sa relasyon sa mga aki, umaging sa magurang, minsan pa ng daina, an ngaran na pagalang, igwang mga aking lingaw an hinalian. Iyong mananggad adi. Iyong mananggad adi. Mga ibang manungod sa relasyon bilang tao, kung sa intasagkod, pigdatao ang respeto, pinaka-importante ang relasyon ta sa Diyos, kung pigsusunod ta ang tugon sa banal na libro. Iyo mananggad pa di, ano? Paring Ray, salamat tabi sa imong rawit-dawit. I love you pa di. Sabi man ni Paring Ray sa mga baradyo, I love you to pa di. Parang ngurup-ngurup si Padi sa radyo, nagtanam giraray. I love you to Padi. I miss you Padi. Sige, thank you Paring Ray. Mabuhay ka tabi. Good morning sa mga taga Tula-Tula, Legazpi City. Kumusta ka mo dyan? Habang nakatutok sa morning hearing in the Si morning. Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Your partner in the morning. Tuloy-tuloy ang mga balita. Jomar Bien na sa linya. Jomar, good morning. Jomar, go ahead. Salamat, VP. Henry, good morning sa mga paraan tabay. Bareta sa mga aresto digdi sa Ciudad Cantabaco. Sarong lalaki ang arestado dahil sa illegal possession of firearms. Ang suspitsado na bistuan na si Ariel Bunyon Brutas II, 51 years old, mayagom residente ng Purukuno, Barangay Santo Cristo, Tabaco City. Si Brutas iyuan nakakasuhan sa pagbayular sa Section 28 Republic Act 10591 o itong illegal possession of firearms, 200,000 pesos ang piyansa niya kung gusto niyang makaluwas para mientras sa karsel. Mientras tanto, duwang persona man ang arestado dahilan sa kasong murder, di man giraray sa Ciudad Cantabaco, pero mga residente sinikan Malinaw Albay. Ang mga suspitsado na naarestar sa Barangay Panal, Cantabaco City, nabistuhan na si Gage Capil Magalona, 21 anyos, daing trabaho. Alfredo Capil Magalona, 34 anyos, construction worker. Anduang ini parehas na residentes kan Barangay Suwa, Malinaw Albay. Kasong murder na ang sa indang pigahampang na daing piyansang pinagre-rekomenda, nagluwasan ng warrant of arrest na nakalihis pa sa ng bulan February 15. Anduan niyo sa kustudiya kan autoridad mantang pigahalat ang magkakanigong disposisyon sa duwang ini. Yan ang report, Jomar Bien, DCGB. Salamat Jomar sa report. Si Henry Bali po dyan sa Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Your partner in the morning. Oy, oras po sa Pilipinas. Oy, anong oras na ba to? Alas 5 na, 31. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Duwang kita kay News Manager Mar de la Cruz. Pading Mar, good morning. Kumusta dyan? Good morning, VP. Good morning sa mga taga-Tabay. Dahil napupugulan ng pagitaas kan Iyon o. bilang 5,867 man giraray. Suro 5,000 permi pataas na. Roger, kaya minabot na sa 86,000 ang active cases sa Pilipinas. Aha, aha. Mientras tantong Bicol, ibinalik sa Department of Health Central Office ang 7,500 na AstraZeneca Pira pa di? COVID-19 vaccine. Perang pidaso? 7,500. O natatay binalik ito? May problema da sa thermometer, sabi ni Dr. Rita Angbon. Anong thermometer? So,
nagsusukol kung tama pa ang bakuna sa temperatura niya. Kapag yan palang dahina, di pwedeng itudok base sa mga protocols na ipinapautob. Gusto sabihin pa, di susarayan? So, ang kada sarayan, pag pigbiyahe garo yan, may thermometer na nakabuktak dyan. Oh, may May depekto na. may kumperaso dapat na lipot. Roger, Tama. dapat ang lipot ka yan, positive 2, sagkod positive 8. Oo, Ganyan ang sabi sa investigasyon ni na Dr. Angbo, nagluwas ng temperatura kang bakuna, nagluwas na 100 to 200 degrees Celsius. Ay, Na pangyari. suhay daw sa kinakaipo na temperature. Oo, ano? Pero kan mag-imbestiga rin hararom, may diferensya na sa thermometer. Raot. Roger, O di anong kung kayo ito, mayon pa daw so efficacy kang vaccine? yan ang dahin in the aram. Ang Kung sabi, pwede ba itong i-bakuna? ang sabi ni Dr. Bon, Hmm. na matapos magluwas sa investigasyon kung nata kung Oo. di pa ninda na siguro kung na-maintain ang temperature kay ni mantang pigbabiyahe. Ay, sus ko. Sige daw, tatawagan natin mamaya si Dr. Rita ang bon Nadis ko Iraray. predipi na may diferensya kan guminamit ki ibang thermometer. Ay, di, niya pirang aldaw na ito pa ding araw ka ito. Di ko sabot pa di pinagunang Di sinabi? basta ang sabi ibinalik sa central office. Pangyayari sa mga baka. O baka man pala ini supi pabalik. Bako, Kundi, bako. may ang rason kang pagbalik itong so sarayan. So, May diferensya. may diferensya. Dahil mo So, pwede kung araw kayo ito ang temperature, dahil mo pwedeng ito, Dok. Anoon mo man ito? o Kaya tako, ibinalik ninda. ay, sus ko. Baka makarawan sana da. Baka makarawan ito. Ang nag-investigar, ang may diferensya pala, so thermometer da. Pangyayari sa mga baka. Kaya Ano? ang sabi, Abak, klaro ta pa di bako sa storage. So, Bako. taga-transportar. Roger, sabi, so third-party logistics provider, dapat maging adal man ini na magbugtak nin tamang monitoring Ay, devices. sus ko. Para Baka di makarawan matayan ang yan. bakuna. Yung sa pagbabiyahe pa di, Baka makarawan. may kunyang pala niya, ito yan na kasabay na thermometer na Iyo. nagsusukol kung tama pa. Yes, yes. Anong nagabekan? Truck, truck, di ba? Roger, Roger. May may cooler. Roger. Ay, baka makarawan ito. Sana da ha. Okay. Okay, siguro sabutan na lang yan para po dyan at kay Yeah, kay Dr. okay. Juan. Okay. Mientras tanto, sobra 73,000 ka na ICU beds sa mga ospital sa NCR. Okupado na. Pira? 73%. Salbata ng pangyari sa mga baka. Sa ibang ospital, ano yan, full capacity na. Oo. Pero sa kabilugan ka mga ospital sa NCR, 73% ka na ICU beds. Okay. Okupado na. So iba na mga pasyente nga ni pigdadara na sa Central Luzon. Grabe, no? Roger. Mientras Oh my tanto, God. rason sa pagbawal sa parang sektor na mabagalin bakuna direkta sa manufacturer ipinaliwanag. Mantang inagad man, contest na sa LGU na magkuhanin contact tracing training program sa Inda. Oo. Presidente Duterte magkipag-uron daw kay Chinese Ambassador Wang Xilian manungod sa issue kan Chinese vessels sa Western Philippine Sea. O West Philippine Sea, sabi ni Roque. Oo. Essential workers, pagrekomendar na poon kan punanang magbakuna kontra COVID-19. Bilang kan pigtatamaan ng COVID-19 sa Pilipinas, o pala ako sa nagita sabi kan DOH, antang mas dakol magagadan, magugutom mas sinuwaran ng trabaho, kon MCQ ipautob sa laog nin 2 semana sabi kanila. Oo. Mientras tantong Mayor Alfred Romualdez, padarahan di pinisyo ko sa order kan DLG, matapos na magpabakuna kontra COVID-19 kaswapon. Oo. Iyan ang bigas. Ako may naramdaman ako. Aramunda kon binayular so kunyan. Patakaran na dapat mga health workers ko nang inop. Yes. Yeah. Naglostig din nagaro nagsingit na si Mayor Alfred. Oo. Pero sabi kan DLG, ngaya alatuntang kasimbagan ni Mayor Iya. Alfred. Nya, anal ka libaga? Frontliner man. Kaya Iyo. kasabay ugadan sa official na listahan na baka mga medical. Ang mga government officials kasi nasa udyan. Iyo. Oo. Okay, so Oo. yan baby ang mga mainit ko niya ng mga istorya. Oo. Yan ang headline sa tagpuyan kang PYC Enterprises. Pag visit sa panggaypuan mo,
I-PYC mo yan. From Newsbase, Mardela Daing Iba, good morning! Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Ano yun, ano yun na, sa mga LGU, magde-training sa contact tracing sa TESDA. Di ba? Oh, anyway, medyo mulais ko niyan ang, sorry sa term, pero garo-arog ka nan. Ano daw yun Ano, kada daw kayo na maapektaran sa mga, matama eleksyon na baga sa Mayo 22, sa Mayo 22? Sa 2022, Mayo 11, 2022. Ay, hindi ko aram kung anong petsa ang second Monday kan May. Yan ang eleksyon, tabi. Yan ang eleksyon. Alam ko talin sa kalendaryo ko. Ang eleksyon kan, permi second. May 9. Ano pa rin? May 9. May 9. Permi second Monday yan di ba? May 9, 2022. Yan po ang national and local elections. Ano na yan, Alang kawon ang kasabagay sa NCR and nearby provinces man sa alang kawon ang kaso. Sa ibang lugar baba man. Anyway, ilingan na nindungo niya ng mga panahon kung si ang pilitang iburog tak sa pwesto. Totoo daw, mari pa pagurunan tayo yan, Maputo kita ko isang gusto na maging presidente. Totoo na. Matibag na naman kamo. Totoo na. Open no. Thank you so much paring Mar sa mga excuse me po. Bako man magato lang halaw ng kujing. Napadukan man sa najing ako. Kuda day man sa pagnamit ko, okay pa man, Jay. Henry M. The morning. Henry M. In the morning. Nagyari sa mga baka. Hans Galero, buhian mo. Yes, VP Henry, good morning. Good morning sa mga parantabay. Sa mga dagdag manyatong bareta, nagpapadagos ngunyan, ang esperasos na pinagigibo kan gobyerno provincial kan Albay, sin iba pang mga ahensyas ng gobyerno, tangali na matapos na ng GAD, ang problema sa insurhensyo, ining mga grupo o kaya makakomunistang grupo sa palibot. Ini matapos na magtipon o kaya magkaiguanin meeting, ang Albay Provincial Enhanced Comprehensive Local Integration Program o ining ICLIP, kung sa nasabing pagtiripon, inatendran ini kan mga opisyalis kan gobyerno provincial, Provincial Social Welfare and Development Office, yaan man ang presensya kan Philippine Army, Albay Provincial Police Office, BILG asin iba pa. Sa ngunyan, naiiling na presente pa talaga o kaya eksisido pa ang problema sa insurhensya di disisto yung kapalibutan, kaya pinaghihinguan nila na makapagkondusir nin man na programa sa mga barangay, lalo na ining mga nasa remote areas na ngani, na mainganyan ang mga tao, lalo na ang mga imbelto sa nasambitan ng mga grupo na bumalik na sa gobyerno o kaya magbagong buhay na. Parang sabay digdi sa programang pinaggigibukan na nasambitan ng grupo, yung ining task force balik loob, kung saan sa ngunya babalo ka na gobyerno na maibalik giraray ang pagka o kaya na loob o kaya na buot kaining mga nasa makakomunist ng grupo sa indang mga programa asin iba pa. Sa ngunya na naghahagad ni na tabang o kaya kooperasyon ang ICLIP program kan nasambitan ng gobyerno provincial asin iba pang ahensya sa mga lokal na ehekutibo na suportahan sinda sa laktang nini, lalo pa na ang mga lokal na ehekutibo ang nakakamit bid kan mga lugar ninda o kaya kung saan ang may posibleng NPA infected na mga lugar sa indang respetibong kumbaga mga konstituente. Sa ngunyan, sinabi ka na PSWD Albay sa pangenot ni Dr. Eve Grahida na panagos man sinda naghihinguan na makapagkondusir o kaya magtao ni na magkakanig ng mga livelihood assistance o kaya programs para nga na mainganyan na ang gabos ng mga Almayano na tumalikod dyan sa makakomunistang grupo. Tangani na sa mga maabot ng panahon na hindi na matrangkilo siya na sa tuwing kapalibutan na sintayin na magkaigwa and kung ano po man na mga insidente. Yan tabi Bipendri, ang mga impormasyon, ang Galero. Henry M. In the morning. Henry M. In the morning. Salamat sa report. Baretang sunod-sunod. Low
Lawrence Barcena, may dagdag na bareta. Ali po dyan, mga tugang saluan. Alamin natin ang mga nagbabagang balita. Lawrence, good morning, Lawrence. Yes, salamat tabi Pipi Henry, maray na aga, asin na maray na aga sa kapusta mga paraantabay sa mga dagdag pang bareta. Kunkun sa karsel, ang sarong 44 anyos na babayi. Matapos na aligadong mangikit, ninman lain-lain na grocery items sa LCC Supermarket, Main, Legazpi, kasuhapon. Basado sa police record kan Legazpi City Police, ang suspect nabisto na si Ruth Loteria Victoria, 44 anyos, may agom, pigsasabing taga-barangay Tamauyan, Legazpi City ini. Susog sa nagdakop na security guard, nadakop in acto ang suspect na tiglalaog na kaini sa sayang pulang ecobag. Ang mga minasunod, tulungpak din manlain-lain na brand nin kape, 8 pidaso nin fortified na gatas, 2 window curtain, sarong MX3, sarong cling wrap, sarong aluminum foil, pambahog pa sa ikos, asin face mask, asin iba pang grocery items na magsusuma total magti 3,000 pesos. Tigmamasdan sa nainikan security, asin puminasiring ini diretso sa gito kan LCC Supermarket, na dai nagbayad sa cashier, kaya tulos din dining dinakop. Dahilan kay ni, idanara ang suspetsado, digdisay paturok ang Legazpi City Police, asin mahampang ini sa magkakadigong kaso, asin ang manayamiento kan LCC Supermarket, mapreparar naman ni na magkakanigong pagreklamo sa otoridad, tangani ng mapanimbag ang suspect sa paghahabas, pangikit nin mga nagkapira mga grocery items. Iyan tabi BP so far ang mga dagdag na bareta, haliligdi sa Legazpi City Police. Ako po si LBB. Salamat, Lawrence. Mientras tanto, Al Armario nasa linya. Pading Al, good morning. Buhian mo. Good morning, Bade. Aktibong, pigmo-monitor mo niyan kan DPWH 2nd Engineering District. Ang mga eksistidong patrabaho, bagay ng mga inot ng trinabaho na dahil magkaperwisyo sa mga motorista. Siring kasudma na makusog ang pag-uran. Kasudma sa pagi ni Richard De Jesus, ang tagapagtaram kan DPWH 2nd Engineering District sa liderato man ni Engineer Warren Bong Asotia na monitor ang palpak na patrabaho kan 9 Lips Construction digdi sa Sitio Pulot kan Barangay Taysan na dati daiman pigbabaha alagad pagkatapos sa nagkaiguanin na reblocking project ang tinampo imbes na maray kinalkal ngunyan riniper giraray. Pag minakusog ang pag-uran, baha sa tahaw kan ginampo. Kasoon ma, nangyari naman ini, reniparo kan DPWH na iniling ang sitwasyon, alagad nadiklagman ang baha, kan nagloya na sa uran. Hagad mo niyan kan mga motorista na gibuhon gihara ini, o gibuhon gihara ini ni remedyo, kan kontraktor, kung paano dahil mabara ang tubig sa tahaw kan tinampo, kung araw ka ni, bata nagbagsak na naman mo niyan, ang pag-uran. Ang informasyon na ini, noted naman ini, asipig reparo na kan DPWH. Kaso rin pa natapos yan na project na... Kankuha na ini, mga pirang bulan na baga ining natapos man, kundi, ang duda, tapos naman so budget ka ni. Na-turnover na gawin dyan? Ano ito parang kung na-turnover na, pero yan ang concern man ka mga motorista, pag-arong ka ni minakusugan oran, ang alas ka ta. Bagong-bagong repair, ang tubig yaw sa tahaw kan tinampo. Oo. Kung arong ka na naaraman na may diferensya, anong pinalit sa kontraktor kaan? Sinda na kan mag-urong kung paano Today man yan. pwedeng hanggang sa nasa monitoring, ang pag-monitor dapat may karampatang aksyon. Yan nga yung bigapot ng aksyon. Kaya yun ang bigagan mo. Ano ang pananagutan kan kontraktor kung arong ka ng assessment kan DPWH? Iyon na yan. Kaya mga po, naninikan mga motorista sa DPWH. Anyway, may kasunma. Aram naman yung DPWH sa monitoring ta
sa informasyon man nakabot sa magikan sa indang nagapagtaram na si Richard Jesus. Alatuntan action ninda. Oo. Okay, yan namin pa rin ang bukaras ka informasyon na niligi sa Southern Area ng Ligas ni Alarmario, DCGB. Salamat pa rin Al sa report. Mga darakulang istorya, ano? Ano do yan sige, detalyon tado kimarayan na mga proyektong yan na i-implementar mga tugang. Dahil mangki, ay, imbis baga na adala, painit na naman ng payo kung na aga. Mga mga sarawayon ka mo. Piga pa na naman indo ako. Bata mahuliwik na. Piga pa na naman na. Bata mahuliwik na sa next week. GB Flash Report. Balikan ta ang report ni Jimmy Boy. DCGB on assignment. Tungkol dyan sa follow-up report kang na mga equipment ekipahe na sinulo daw sa nagkapirang quarry area sa Tercer Distrito o sa Segundo Distrito, Canalbay. Jim, kami Jim. Yes, salamat BPP. Tambukon tanan kon sa ina location. Barangay Miti kan Kamalig. Dahil ang pinag-apudan niya to si Engineer Carlito Amare kan Good Found Cement Factory, pinag-confirmar niya to kung how true na iguanin na siring na pangyari. And pinag-confirman niya na bandang alas 10 kaso banggi na-receive niya na informasyon na igwa mananggad ni na panunulong nangyari. So dati ini tabi BPP, so nangyari kan kunday ko na sa sala mga Mayo karo ito. Panduwa na duman na pangyari ang latest na sitwasyon ngunyan tabi BPP. As of now dahil kidetalye na nakakantos sa karaman ni Engineer Carlito Apare. Tama lang ang magindigi sa ipatura ka na pulisya sa Kamalig PNP. Negative pa detalye sa follow-up ka na mga membros ka na Kamalig PNP sa panginot ni Chief of Police Kenny Tantiado. Tama lang nagtulak ka sa banggi lampas alauna nasasanggan sa ngunyan blanco sinday ninda maintindihan kung harain na susay ng mga pagiriba sagkod sa mga oras na initabi BP. And so now, on the way na kita pasiring duman sa Barangay Mite. Katabay na niya to si Boy. And mairaman niya to kung ano mananggad na sitwasyon duman sa lugar na pinagsabing quarry site na iyuan sinurulo na. Ang Mite, dyan ang sa may pasiring sa cement factory, ano? Good Found? Mga haros magkataning ining barangay tabi BP. Pananog. And itong so Barangay Mite. Southern part na ini kan quarry site ini kang lime di ba? Limestone. Ingredient ni sa pagibok ki semento tabi bibi. So kaduan sunasundan so kanong minaging mga bulan. Sigon kay Engineer Carlito Apare nagkaapat na dang beses ini bibi. Ikaapat na pangyari. Pero so transmission lines na pig surulo. Ngunyan panduaman iniduman sa quarry site. Ay pamasabutan kung si sayan may kagibuhan kay ni. And kung konektado ini kan mga inot na mga pangyari, makakapag taram kayan sa mga investigador na nagkukondusir ki mga follow-up tungkol sa pangyaring ini. And abangan taw-taw ta BBP na on the way na kami ni Boy. Pasiring na kami duman sa area and mahiling nga tuan sitwasyon duman sa lugar kan pinangyarihan. Okay. So yan nabibipian sa tuya mga dagdag na informasyon. Jimmy na salita with Boy sa mobile. DCGB on assignment. Sige daw, yan mga tugang mga barata tungkol yan sa panunulo sa mga heavy equipment kang Palanog o Good Found Cement Factory sa Miti kan Kamalig Albay kunhain ining mga equipment ni iyo po ang pigagamit mga tugang sa pagkuwari kang limestone sa lugar. Henry M. Madali lang ta magko-commercial kami ni Jim. Henry M. Pero pasadan ko muna Jing inihan na mga texter natin sa satuya tabi na Facebook Live.
Chef o Chai o ang pagbasa kay ni Chel ba to? Chel Billion Valenzuela watching from Quezon City. At saka si Marivic Logroño Manzanero. Happy birthday po kay Doktora Angela Madronio Monreal. And many more. Yan. Happy birthday po, Dok. Joel Balasta. Pabati po, birthday kan aki ko ngunyan si John Sigrid Balasta. Happy birthday. Adalak Nelly. Pagibati po sa agi ko sa San Miguel, Tabaco sa March 26. Happy birthday, Janet. Happy birthday. Jeller Aranya, belated happy birthday po kay Pading Architect Jerome Bonanza dyan sa Rawis. Good morning. Happy birthday po. Jeneline Borsed Eligado, good morning daw, watching from Taytay Rizal. You'll have missed. Si good morning ha, andito. Halia daw una kimadali mask mo kuya henteling kung madali. Ay naliko na kasabago. That will always. Naliko na kasabago. Christopher Bigtas, morning po sa imo idol. And yet you. Kay ganda ko, maray na aga tabi, Henry M. Mauran na ura na aga all the way from Kamso. Ano ka sa Kamsur tabi, Ate Kayen? Mano ka sa Kamsur? Mano ka sa Kamsur? Okay, ito na, sandali. Siteng Broquesa. Bati ko mga taga-sanitation disinfectant team. Bati ko ang Broquesas family sa Mauyod. At saka si hermana ko, taga dyan sa EMS Barrio na si Edna Osiliada. Na pirming nakatutok sa imo. Thank you po. Sige po. Salamaton. Teng. Good morning, Teng ha. Broquesa. Good morning, Bigo. Morning po sa mga tagas. Morning sa po itong sinulo na heavy equipment, sabi ni Joseph Nares. Sa kwan po, Joseph ha. Miti, Kamaligal Bay. Rose Lostado sa Busay Daraga Albay. Good morning. Sabi nga ni Mrs. Gapong kada sabi ni Ting. Ay, isos ko Ting. Pagparaoronan tapa iyan. Totoo. Ang bugiro ka ngayon. Celeste Belga, good morning. So gabos tabi na mga nakatutok, mga tugang sa Facebook Live. At saka sabi ni Michelle Berdin, sa mga taga-gubat area, good morning da tabi sa mga nakatutok ngunya na pagkaaga. Okay. So mga birthday, meron pa. Pabati po sa mga taga-Cruzada Legazpi. Sabi ni Lilibet Albano. Good morning po, Cruzada. Delikadong makarawanhen tadain na masunod sa tamang temperatura. Kan vaccine, demo naman ito itutudok. Tawara man mamuya ka ito. Sabi ni Antonio Miguel. Sayang ka ito na bakunang ito ha. Totoo, takauron si Dr. Rita Angbon tungkol dyan ha. Teng Broquesa, relax lang sir, nawawara ang pagkagwapo mo, sabi ni Mrs. Permiining update sa programa mo. Talaga. Lami Lana. Good morning, pabati po kay Joven Lana. Happy 21st birthday ng Barangay 60 Lamba. Uy, happy birthday po. You're growing older now. Happy birthday kay... happy 21st birthday kay Joven Lana ng Barangay 60 Lamba Legazpi from Mila Azon, Las Vegas, Nevada. Yeah. I hope you'll have. Las Vegas, Nevada. Sabi ni Milagros Azon. Good morning, Tabi. Batman. Happy birthday po sa mga kong si Dexter Rivero. Maray na aga po sa mga taga-Bangkirohan. Sabi ni Amalin Aragativ. And yet your image. Kadakol. Kan greetings tam. Very good yan ha. Kadakol lamang ka nagbe-birthday. Happy birthday. Happy birthday. Good morning, Bossing Kaloy Loria. Bossing Kaloy. Good morning, Tabi sa imo. Don Kaloy Loria. Happy birthday. Good morning, Tabi sa imo ha. Don Kaloy Loria. Good morning. Happy birthday po kay Leklek. Birthday niya po now. Happy birthday, Leklek. Good morning, Tabi Tony Reyes. Magandang morning sa gabos na mga paraantabay. Happy birthday po sa agum kong si Willie Abrigo. Greetings from your wife, Vel Abrigo. Good morning. Bako lang po poon kan Pumimurok 5
Gabawan. Ano ito? Purok 5 kang gabawan, porsyon kunday ako masala, sarong taon pa sa nasa tinampo, luwas na ang gapo, kumpara sa ibang porsyon kan tinampo na iba ang kontraktor. So sa iya na porsyon, gabos na kontraktor, ay isus ko. Ano ba to? Bata, turnover na daw ini, pangyayari. Sige daw, paronta daw yan. Pabati po sa mother namon na si Nel Fallian de la Lorente. Happy birthday nga na ng Taladong Kamalig. Mama, happy birthday po from Virgie Maravillas and Apo Algie. Yes. I hope you'll have many. Okay, good morning daw sa mga taga Del Rosario Kamalig, Kagawad Jolie, Kagawad Mayon, Kagawad Elfa, ang Arlene, Tangboy, Ate Del sa Comon, Ate San sa Taplacon, and Rodriguez family from Kagawad Ayi Rodriguez. Okay, warranty man gayud ang project for may warranty man gayud nga ang project for 1 year. Okay. Anapod nga yakan nga VP truck na may freezer. Refer ban. Yan. Okay, thank you Migo Ko kapatid na Noel Manalo. Think positive so sounds becomes music. Action becomes dance and life becomes an art. And most of all, fight COVID-19. Sabi ni Brother Dan Orenze. Apot ko lang tabi kung nata until na wara sa schedule ang board exam kan accounting. Bako po so aki ko ma-examan ito kan board sa accounting. Iyong kinansel baga? Kinansel. So aki ko ma-board man tabi sa supposed to be Mayo sa board exam eh. Cancelled na naman. PRC. Cancelled na naman due to COVID-19 tabi sa Manila. Langkawan ang kaso kan COVID, ha? Happy birthday po kay Heraldo. Advance happy birthday daw sa imo. Okay? Okay na. Advance happy birthday, Chi Heraldo. Kadakol. Kaugmaon, mandakulon kamong text, ha? Didingani hen sa palapug, ano ito? Makalaya, 4 na bulan pa sa pagkatapos tinampo. Rapak na. Ano ba yan? Happy birthday kay Cecil Abion from Tita Karen ng Puro. Happy birthday kay Willie Abrigo from wife Bill Abrigo. Ay, nabasa ko na ito. Happy birthday po kay Mila Abordo, first Miss San Roque, Legazpi City. Thank you. Since 96. God bless all. Okay? Happy birthday po sa mother kong si Nel Fallian de la Lorente. Happy birthday niyang anak. Okay na yato ng Taladong Kamalig. Mama, happy birthday po. Sabi ni Virgie Maravilla. Okay? Henry, para sa ko po, ang gusto kong tandem. Ay, mamaya na muna itong. Tato na muna. Mamaya na. Pa-picture man ako na ubo akka po. Good morning. Okay. Sige po. Brad Hen, good morning. Tanong ko lang po, pwede mag-basketball league sa Taisan? Sige ang karawat. Ay, pwede baga? Di man iyang binawal na mga aruga na karawat-kawat ngunya. Pwede tabi mag-basketball. May di man binawal bagaan. I don't know. Balikan ko lang sukwa na. Di ko lang sure, pero di ko lang sure kung ibinalik na iyan. Pero kang inot baga bawal. Pero garo hinali na so prohibitions ka iyan. Ha? Okay? O bueno. Mga tugang, ang mga bareta, susunod. Ano, Jing? Mga-commercial ka na muna, Jing? Commercial ka na muna. Mag-commercial muna tayo. Mga tugang sa morning hearing. Henry M. in the morning. Henry M. in the morning. Ang new normal kasama ang Gen Z. Face mask? Check. Face shield? Check. Alcohol? Check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen Z din araw-araw. Ang Gen Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen Z. If symptoms persist, consult your doctor.
Barangay San Jose, Ginubatan, Albay. Iyo ini ang Taranuman Project ni Congressman Fernando Didi Cabredo. Ang Red Horse Beer, arog kakusog niya tong Pinoy. Dai mapadaog, asin dai mapatumba. Kada bagyo, dungan niya tong aatubangon. Dungan kitang malaban. Iyan ang kusog kan Pinoy. Kusog Red Horse Beer. Kusog kan tama pero bakong burat. Arog kayan ang extra strong. Drink responsibly. Red Horse Beer. Sulit sa sarap at sipa. Sa presyong di nagbago. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Drink responsibly. Ang new normal kasama ang Gen-Z. Face mask? Check. Face shield? Check. Alcohol? Check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen-Z din araw-araw. Ang Gen-Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen-Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen-Z. If symptoms persist, consult your doctor. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, paon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Lemex na! Kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Plemex for Kids yan, sarap, lasang orange, yummy, banana. Plemex Sa ubo ng baby pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Plemex. Detex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Nasa kamay mo ang kalusugan at kaligtasan ng mga alaga mo. Paalalang hatid ng Microban GT at Tigrolac. Isolation, nutrition, disinfection, supplementation, vaccination. Kasaang 5 steps. 1, 2, 3, 4, 5. Para alaga ay protektado, sunding mabuti, mag-biosecurity. Ikaw at ako, lahat tayo. 1, 2, 3, 4, 5. 5 kasado. 5 kasado. 5 kasado. Ang Bicolano Oragon maghigos kaya sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte, lakas banat sa bagha. Kulog kan payo, kulog kan hawak, asin kalintura. Sa Oragon, Rexidol Forte, lakas banat sa aba. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Ako po si Marceli Ignacio, batang Milo champion. Kahit lockdown, sumali pa rin ako sa online taekwondo competition. Kahit foreigner ang mga kalaban at limitado ko sa kwarto ko, tuloy-tuloy ako sa training. Kailangan laging may energy, kaya nagmamilo ako araw-araw.
Ang Milo ay may champion energy nutrients, sustansya ng milk at champion sa mga bata para tulungan maging malakas at active ang katawan with 3 balanced meals and exercise. Hindi ako sumuko at nanalo ako ng gold medal. Tuloy ang pagiging champion. Milo, ituloy ang pagiging champion. Mag-Milo everyday. Brad, anong may lakas ng 5? Revicon. Para sa mata? Revicon. Puso? Revicon. Muscle? Revicon. Buto? Revicon. Dugo? Revicon Forte. Lakas ng 5. 5 piso lang SRP. With proper diet and exercise, Unilab yan. multivitamins plus minerals plus amino acids ang generic name ng Revicon Forte. Magaling pero di mamahalin. Buti may Surfing Active Clean. Galing niya ng mahal. Surf batay mas abot kaya di kailangang mahal. Surf 550 SRP lang. Galing niya ng mahal. Surf malinis at mabango pa di kailangang mahal. Surf tanggal kulob ang labada. Surf with Active Clean. Singgaling ng mamahalin based on lab test versus brand X on polyester. Pero 550 SRP pa rin. Surf with Active Clean. Radyo Balagon Kaito, DCJB Ngunyan, Anaino, pirming nanginginutan. Always number 1. Always number 1. DCJB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Alas 6:09 oras sa Pilipinas. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa indong tagapagbareta. Aldaw mga tugang na Miyerkules, fit sa 24 kan bulan na Marso. Headlines kan mga bareta, mga public utility drivers, asin pasahero na rin nagsunod sa health protocols of the Dakopon kan public safety officers pon ngunyan sa Legazpi City. Department of Health nagpagiromdom sa giraray sa publiko dahilan sa paglangkaw kan kaso nin COVID-19. 7,050 doses nin AstraZeneca vaccine ibinalik kan Department of Health sa Manila. O ibinalik ang Department of Health Bicol sa Manila. Sa lado nasyonal, kaso nin COVID-19 sa nasyon dainanggad minababa. Pagrumpag sa IATF sinayumahan kan Malacanang. Sa ibang nasyon, 250 na kataong nagadan sa Myanmar dahilan sa kariribokan. Ngunyan mga tugang sa detalyes kan mga bareta sa lado lokal. Raot ang thermometer. Ini ang nagluwas sa investigasyon na ginibo kan bakunang ibinalik kan Bicol Region dahil bako bagay ang temperatura kaini sa kinakaipuan na sukol din temperatura kang AstraZeneca COVID-19 vaccine na nasa positive 2 sagkod positive 8 degrees Celsius. Base sa investigasyon, tama man ang temperatura kan mga bakuna na ibinalik sa Bicol sa Department of Health na nasa 750,000 doses asin raot ang naibugtak na termometro kan third-party logistic provider kaya siring ang kinaluwasan kan sukulon ang temperature nin bakuna sa Bicol. Sigon kay Dr. Rita Angbon, COVID-19 Vaccine Program Coordinator, may protocol na kapag bako laog sa required temperature na bakuna, dahil pwedeng gamiton dahil masasayang sa nang effort sa vaccination dahil bako ini epektibo. Sinabi niyang kan sukulon ninda ang temperature kan bakuna, nagluwas na 100 to 200 degrees Celsius. Ini nasuhay sa kinakaipuan na temperature. Dagdag panibon matapos magluwas sa investigasyon ang temperatura kan mga bakuna kan ginamit sa ibang thermometer. Dahil hindi masiguro kung ma-maintain pa ang temperature manta nagbabiyahe. Tinawanin doon kainin na magsiserving adal sa third-party logistic providers ang naghatod din bakuna para sigurohon na reglado gabos ang temperature monitoring devices para daing masayang na bakuna. Katakod kaini target kan lokal na gobyerno kan Bicol na mabakunahan sa 70,000 na mga health workers bago ang iba pang nasa listahan kan mga prioridad na mabakunahan kontra sa COVID-19. General Manager kang National Housing Authority inako na may problema ang implementasyon kan pagpapaharong kang enot kung nata binayaan man sa nakaini.
ang mga ililipat na individual sa mga resettlement sites. Lawrence Barcena sa detalye. Pagbabasol ni General Manager Marcelino Escalada Jr. ka National Housing Authority o NHA ang mga nagkapot kad ahensya kadwa ka nakalihis na administrasyon kung nanata sa nagigibong bumalik kan mga inirilipat na mga pamilya sa mga lugar na pinag-aralian kay ni dahil sa basta-basta sa nang paglaag nin mga harong sa mga lugar na dai pinag-adalan daw kung nata tabako sustainable ang pamumuhay asin bibarayaan man sa nainikan mga beneficiaries. Ini ang sayang ipinagunambitan kasuhapon sa nangyaring Build Back Better Bicol River Restoration Launch na inatindiran kan TCGB nyo sa Kamaligan kan Camarines Sur. Natotoo, dahil niya tignigar ang problemang ini takadaklan daw kaya sa mga nagibukan enot makanos ang disenyo arayo sa kabiasnan asin warang komersyo. Dahil kay ni ipinangako ni Escalada na ang sa iya mga planong pagrelokar sa kunyan, lalo na sa mga illegal settlers sa mga poblasyon, arog kan mga nasa gilid kan riverbanks, asin iba pa, ililipat niya ini sa mga resettlement sites na pirmado asin sertifikado kan lokal na gobyerno, asin sumakanos na disenyo, papagayunon, arayo paparanihon, asin suwarang komersyo, papalagananin magkakaligong komersyo, ngani na daina ini magrelipat-lipat, asin da ipagbayaan ang itinaong sa sendang harong kan gobyerno. Saro sa makakatabang susog kay Escalada, iyo ang Department of Public Works and Highways o DPWH sa paglaag din mga connecting roads sa mga arayo ng lugar kan resettlement site na itinugdukan bako pa siya ang nagkakapot. Panahon na susog kay Escalada na irilipat na sa tamang lugar ang mga dapat irilipat, lalo na ang mga illegal settlers. Ngani na mangyari ang pangaturugan na makaiwas sa anuman na diskwido ang mga ini, lalo pa kadaklan sa irilipat sa mga ali-lugod sa mga delikadong lugar. Dagdag na bareta, ako po si LV. Kung ngunyan aldaw, mas magiging mahigpit ng marahay ang Legazpi City Public Safety Office sa mga tsuper nin mga pampasaherong jeep na malaog sa Legazpi City. Sinabi ni PSO Chief Rolly Esguera na dapat ang tsuper na gamit nin face shield na may panag ang mga maso in magkakanigong multa inibilang pagsunod sa minol kanko sa kapalibo. Power interrupt. Pang serbisyo sa mga albayano sa paagikan pag-ayos ng danin mga poste as in linya ng kuryente na iguanan ng problema o kaya may mga danyos na. Dako na sindang napalitan na poste as in linya ng kuryente sa nagkapirang mga distrito kaya sa tulong distrito kan probinsya kan Albay. Alagad, igwa pa din mga natatada na pwede pa o dapat pang ayuson dahil man sa epekto as in danyos kan mga uminaging bagyo sa tuyang probinsya kan mga nakalihis man na bulan as in taon. Yaon man ang presensya daw kan mga natural na rasones siling na sana kan maraot na kamugtakan kan panahon na iyo man ang minsan na minakausanin interruption sa power supply service dito sa probinsya kan Albay. Kung kaya dahilan digdi minahagad siliwat ni dispensa ng APEC sa mga albayano dahilan sa siling na sitwasyon asinsinda minahagad din pagsabot dahilan sa pigigibo man daw kan APEC ang gabos na makakaya tangan na makatao in marahay na serbisyo sa mga albayano. Dagdag na bareta, Ans Guerrero, DCTV. Kung ngunyan aldaw, o kaya iba pa niya itong mga bareta sa lado lokal. Mga tugang paramientras po na pinag-kansilar ng lokal na gobyerno kang Legazpi City ang Buro Barangay na pagpaparehistro para sa COVID-19 Electronic Immunization Registry sigon kay QR Code Focal Person Chito Baldo. Na ini sa rason na dapat paghandaan asin may mga pinag-aasikaso pang dapat na gibohon. May kinaraman sa gastos kay ni susog sa COA Rules and Regulation. Sa entrevista kan DCGB News, tinawanan nin paliwanag ni Baldo na mas maray mang giraray na magsunod ng lokal na gobyerno may kinaraman sa transparency sa mga regulasyones kan Commission on Audit tanganing dainin problema sa maabot na daw. Sa ente naman doon na importante ang siring na bagay dahilan ta may mga pwede managastoso na kwarta may kinaraman sa sendang magiging programa. Ini
Init ang aning tawan po nindala na maplansya pa ibang estratehiya nagigibuhon kan lokal na gobyerno para maparehistro ang simanabi ng mga individual. Sigon pa kay QR code Focal Person Chito Baldo, importanteng maray ang pagpartisipar sa pagpaparehistro kan mga ligaspenyo tanganing mamidbidan kung pirang porsyento kan populasyon ang mapabakuna kontra sa COVID-19. Sa ibong nalado, mapuon ang barangay registration sa maabot na Abril 5, 2021. Imbes na nagpuon, kasuhapon na petsa 23 kan Abril. Mga kontraktor natatakot na magpatrabaho sa mga harayong barangay sa Albay. Al Armario sa detalye. Natatakot na ang ibang kontraktor na magpatrabaho sa mga rayong barangay sa Albay, lalo sa bandang 3rd District, as in parte kan 2nd Distrito. Yan dahil kan mga perwisyong sa indang na eksperyensya, diring ka nangyari na naman na panunulo ni ekipahe kasubanggi sa quarry site sa barangay Mintig Kamalik. Susog sa informasyon kan sarong kontratista sa DCGB News, duang grupo ng mga armado ang nagahagad sa inga. Kung dahil ka matao, siguradong perwisyo ang patrabaho. May nagkapamitpid na NPA, may conception group. Dahil masabutan kung totoo ang mga ini o sindikato. Takot man sinda na magreklamo ng formal na dahil man bisnado ang mga sospitsado. Apwera sa mga armado, igwapan ng porsyento sa politiko, kaya resulta natitipakan talaga ang budget sa proyekto. Alarmario, DCGB. Sinaluduhan po ni Alcalde Nelson Ligasyon kang Naga City ang sarong empleyado kan sarong bangko. Dahilan sa pagmakulog ka ini sa iyang kapwa kan ibalik ka ini ang sa tagsadiri ang sarong wallet na may laog na 15,000 pesos. Sigon sa alkalde na midbid ang Good Samaritan na si Clarissa o Charissa Febes Orbit Floresca. Empleyado kan BDO asin siya ang naguli kan 15,000 pesos kasabay ang credit card, debit card asin iba pang dokumentos kay Miss Kathleen Abawag. Kung sain, dakulang pasalamat delegasyon kay Floresca dahil ipinahiling kay ni an marahayon o karahayan nin buot mantang nangapudan sa mga nagawinyos ang pangaturugan o kaya napangarugan ang siring na gawi. Siyudad kan Tabaco nagsisilibrar ngunyan kan ikad 20 taon na anibersaryo kan pagiging siyudad. Jomar Bien sa detalye. Holiday ngunyan sa siyudad kan Tabaco, iniitwang koneksyon sa pagsilibrar ninda kan ika-20 taon na anibersaryo kan pagiging siyudad. Simple sanaan mga aktibidad na ipigpreparar kan siyudad para sa nasabing selebrasyon. Flag raising ceremony ngunyan na aga, blood donation drive, unveiling kan maritime complex mural arts, as in launching kan technology and productivity enhancement kan food and crops processors kan siyudad sa irarom kan Department of Trade and Industry. At yan na ito, masirbi ang siyudad nin mga pagkaon sa mga persons deprived of liberty sa Tabaco City District Jail. Ang selebrasyon iyon tatapuson sa pagikan pagatindir sa banal na misa at yan nabanggi kung saan ang mga matindir iyon obligado na maggamit kan Stay Safe QR code sa paglaog sa simbahan. Magigiromdoman na kanakalis na simana nagpaluwas nin proklamasyon ang Malacanang na nagdideklarar na non-working day ang siyudad kan Tabaco ngunyan daw may koneksyon sa ika-20 taon na anibersaryo kan siyudad. Yan ang report, Jomar Bien. Sanggo na ang bayan kan Daragalbay nagre-request sa Department of Budget and Management nin budget para sa mga proyekto asin infrastruktura. Renz Luna sa report. Nag-request sa DBM ang Sangguniang Bayan sa pahinginot kan Committee on Public GB News Express. GB News Express. Kamen Renz.
request sa Giraray ang Sangguniang Bayan kan daraga sa DBM din budget para sa mga proyekto as in infrastruktura digdi sa Banwaan sa Pengenot kan Committee on Infrastructure kan Sangguniang Bayan sa Pengenot kagawad Bobby Magalona na kung saan naabot sa 30 million pesos ang binag-request para sa multipurpose building with fence as in adolescent and youth intervention center digdi sa barangay Tabon-Tabon, Dargalbay, as in 7 million pesos sa barangay San Rafael multipurpose building, as in Maginman na water system facility na maabot sa 6 million pesos sa San Vicente Grande. Nag-request man ng maabot sa 60 million pesos para sa konstruksyon kan Banyadero hanggang sa Busay na sin Maginman na multipurpose building kan Agri-Food Security Center nin maabot sa 50 million pesos dyan sa Barangay de la Paz, Dargalbay. Kasangon yan, suminurat na sa paagi kan sa resolusyon sa Sangguniang Bayan sa DBM na yung mina-request in budget as in iniman ng parte kan sa indang mga proyekto sa mga prioridad na proyekto tangani nga matugunan ang mga pangaipo lalo-lalo naman kan mga infrastruktura dyan sa rarayong barangay digdi sa Banwaan kan Daraga. Magdagdag bareta, Renz Luna, DCGB. Alas 6:22 oras sa Pilipinas. GB News Express. News Express. GB News Express. Kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi. Kung tawagin ay lagundi, nasa Plemex World Kids yan. Sarap, lasang orange, yummy, banana, Plemex Sa ubo ng Baby Pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na upo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na. Basta Lagundi, Plemex. Detex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Pandesal. Ito naman ang tunog ng may diskarte. Yan ang legit Gin Kapitan. May tamang lasa at hagod sa presyong kayang-kaya. Gin Kapitan. Kayang-kaya! Basta't sama-sama sa diskarte, kayang-kaya. Gin Kapitan. Kayang-kaya. Drink responsibly. Gusto mo makatres laban sa kulog, lakas ng lawas at lambingan kay misis? Eh di mag-Maxfit. Sa Maxfit, nakatres ka. Proper diet and exercise. Unilab yan. Multivitamins, minerals, ginseng, and royal jellies. The generic name of Maxfit. If symptoms persist, consult your doctor. Maggie Magic Setup, my new triple pack. Maggie Magic Setup, my new triple pack. Dagdag savings up to 2 pesos sa new triple pack. May Maggie Magic Sarap triple pack na. Dagdag up to 2 pesos savings, dagdag sarap at aroma pa. Para sa all-in-wonderful na lutuin araw-araw. Dagdag savings, araw-araw sa new triple pack. Hey! Maggie Magic Sarap new triple pack. Pili na! Savings up to 2 pesos versus buying free Maggie Magic Sarap 8-gram packs. Dagdag sarap at aroma versus previous formulation. I was dying inside to hold it. Diarrhea, baka nagkulang ang gamot na ginamit. Nako, baka dahil sigurado ang dose sa iba. Sa Diet Tabs, sigurados. Diarrhea, tapos. Mag-Diet Tabs ka para hindi na dying inside. Diet Tabs the best. Unilab yan. Loperamide is the generic name of Diet Tabs. If symptoms persist, consult your doctor. Check the label, mommies! Mayan Rivera po. And Dia. Pagdating sa milk, di porkit mura sulit. Kaya, Check the label, mommies! Check the label, mommies! choose Nido 3 Plus. Tinodo na sa immunonutrients, may DHA pa. Pag nasulit, mommies! At ito lang ang may Lactobacillus protectus to help support respiratory defense. Total protection, mommies! With 3 balanced meals, kaya wag basta-basta sa pagpili. Always, Check the label, mommies! help to protect. Choose Nido 3 Plus. Bawat? Bawat? Aray! May alaga kang maaasahan mula sa Unilab. Alagang nagbibigay ginhawa. Alagang maingat magpagaling. Alagang tumutulong magbigay ng proteksyon. Alagang naghahanap ng paraan para mas lalong maalagaan ang kalusugan ng bawat pamilyang Pilipino. Alagang tunay, alagang Pilipino. Unilab yan. If symptoms persist, consult your doctor. Ang Red Horse Beer, arog kakusog niya tong Pinoy. Dai mapadaog, asin dai mapatumba. Kada bagyo, dungan niya tong aatubangon. Dungan kitang malaban. Iyan ang kusog kang Pinoy. Kusog Red Horse Beer. Kusog kang tama, pero bakong burat. Arog kayan ang extra strong.
Drink responsibly. Red Horse Beer. Sulit sa sarap at sipa. Sa presyong di nagbago. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Drink responsibly. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-Neurobion na. Neurobion, Neurobion. Neurobion, Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and regenerate the nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahit-pahit sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorpheniramine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep Tablet. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. GB News Express. News Express. GB News Express. Padagos kita ngunyan mga tugang sa mga bareta, uminabot na po sa 677,653 ang kumpirmadong kaso ng COVID-19 sa Pilipinas. Ini matapos madugangan ng 5,898 na bagong kaso ni nakakaulakit na hilang base sa huring datos kan Department of Health 12.7%, kan 82,200 ang aktibong kaso. Nasa 20 man ang naristrong nagadan dahilan kay ni para sumakat sa 12,992 ang COVID-19 related deaths sa nasyon. Padagos man ang pangapudan kan ahensya sa publiko na mag-ingat asin sunodon ang health protocols kontra sa COVID-19 tanganing mapugulan ang paglakop ka nagakaulakit na hilang asin nakakagadan na virus. Habo ngunang pag-urulaya ni Mayor Isko Moreno ang politika may kinaraman sa maabot na eleksyon kung di pagapadagos ang sa iyang serbisyo sa pagresponde sa pandemic sa mga Manileño. Sinabi ni Manila City Mayor Isko Moreno na siya nagsayo man mag-comment may kinaraman sa mga interviews na pinagahagad kan mga taga-media may kinaraman sa 2022 na eleksyon. Sa naman doon, okay, ang sayang reaksyon kasunod kang naging announcement kan isang bayan coalition na si Dumagoso o si Mayor Isko ang saro sa mga napipili na mga presidential candidates para sa masunod na eleksyon. Sente naman doon na gusto niyang makakonsentrate muna sa pagserbisyo sa mga taga Manila asin masimbagan ang problema na minakaw sa kang pandemic na hanggang sa ngunyan dahil nakokontrol ang padago sa paglangkaw kan COVID-19. Abo niyang entertainon ang siring na bagay kung kaya magin ang mga live interviews dahil pinagsimbagan sinabi ng hapot sa ibong nalado sa iyang tinamanin doon na magapadagos ang sa indang trabaho para sa pagsimbag sa pandemic pagkatapos na
may record halalangkaw na kaso kan COVID-19 sa saindang lugar. Sa intinawanin doon na pinag-estimate na maabot sa 600 hanggang 700 na COVID-19 ang cases sa Manila sa mga maabot na daw. Kung kaya sa sinangapudan sa mga kababayan asin sa gobyerno na kinakay po na mag-cooperar at tanganing mapundoan padagos na paglakop kan COVID-19 sa syudad. Ibinasura kan Malacanang ang pangapudan kanagkaperang lisador na rumpaguna ang Interagency Task Force on Management of Emerging Infectious Disease o IATF sa tahokan sa Giraray na pagitaas kan kaso rin COVID-19 sa nasyon. Sigon kay Presidential Spokesperson Harry Roque, na rin dapat ibasol sa IATF ang sa Giraray na pagdakol kan kaso rin nakakaulakit na hilang dahilan digdi malinaw na saro sa dahilan kay ni iyon bagong COVID variants. Tinawanin doon ni Roque na nag-abot o naubos nang ipinautob kan IATF ang quarantine measures o kadagdagan na restrictions. May scientificong basihan. Dagdag ni Roque na bako sana sa Pilipinas na mamatian ng Sagiraray na pagitaas na bilang kan COVID-19. Enot kay ni pinagrekomendar ni Senador Amy Marcos na rumpaguna ang IATF dahil sa pigasabing kapalpakan asin makalibong na patakaran kay ni. Ipinagrekomendar po ni Vaccine Czar Secretary Carlito Galvez Jr. na po na ang pagbakuna kontra sa COVID-19 sa ibang mga essential workers. Ini maski day patapos ang pagbakuna sa mga health workers na iyo ang nanginginot na prioridad sa listahan kan vaccine rollout. Paliwanag ni Galvez na kaipuhan balansihon ang kaligtasan kan salud kan mga health workers kasabay ang pagmantinir sa pagbuhay kan ekonomiya sa nasyon. Sigon kay Galvez, maray kon sabay-sabay ang pribadong sektor as in national government na mag-inoculate o simultaneous nagigibuhon ng pagbakuna para mas makaskas arog kan ginibo kan US, Indonesia as in Israel. Katakod kaya ni sinabi ni Galvez na pinaggalauman ang pag-abot sa nasyon kan 11.5 million na dose nin bakuna hali sa Sputnik 5 sa ikaduwang kabtang kan taon siring man ang supply hali sa Moderna as in Novavax. Bareta sa luwas kang Pilipinas, masunod, alas 6:33 na. GB News Express. GB News Express. An oras hatod sa Indokang Nido 3 Plus. Todo protect your 3 Plus toddler with Nido 3 Plus. Todo sa proteksyon and sustansya sa presyong di todo. Nido 3 Plus yan. Plemex Forte. Plemex Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Bear Brand Powdered Milk Drink. Bear Brand Powdered Milk Drink. Tibay mas abot kaya na. Mag Bear Brand araw-araw. Manny Pacquiao po, Mandirigma. Dami ko ng sakit ng katawan na pagdaanan at solusyong nasubukan. Pahid-pahid, bitin sa akin. Pag nawala ang init, ay sus, pahid ulit. Dito pa rin ako, sa hiyang sa akin. Laban lang, Alaksan. Alaksan FR, tapos ang sakit ng katawan. Pahid-pahid pa ba? O laban na sa isang Alaksan. Aaray pero di bibigay. Isang Alaksan FR, tapos ang laban. Tayo mga Mandirigma, mag-uulit pa ba ng pahid-pahid? Kung pwedeng laban na sa isang Alaksan FR. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Ito na ang inyong pambihirang pagkakataon to get unbelievable deals exclusively for members of LCC Rewards Plus. Ang LCC Supermarket Private Sale. LCC Supermarket Private Sale on March 26, 27, and 28 at the Level 5 of LCC Ayala Malls Legazpi, Level 2 of LCC Mall Pulangi, and at the event center of LCC Mall Naga. Unbelievable deals of the day. Save up to 70% on thousands of grocery products and get a birthday treat of free 200 points. Membership fee is only 10 pesos. Kaya't wag nang palampasin ang LCC Supermarket Private Sale. LCC Supermarket Private Sale on March 26, 27, and 28 at LCC Ayala Malls Legazpi, LCC Mall Pulangi, and LCC Mall Naga.
Ang new normal kasama ang Gen Z. Face mask? Check. Face shield? Check. Alcohol? Check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen Z din araw-araw. Ang Gen Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen Z. If symptoms persist, consult your doctor. Luto, linis, takbo sa tindahan. Ay, natapos rin. Nakaw! Ang virus at germs na muna maghapon sa pambahay mo! Oh no! Di bale, magaling naman detergent ko. Detergent lang? Kulang! Mag-Downy Antibac removes 99% of virus and protects against bacteria. Tested on representative bacteria and influenza A virus. Ang pambahay ko, protektado na with Downy Antibac. Lahat tayo may mga mahal sa buhay. Pero hindi dapat mahal ang magmahal, kaya huwag mahihiyang magtanong. Sa RightMed, gamot na maaasahan. Kayang araw-arawin. Dahil ang RightMed para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. GB News Express. News Express. GB News Express. Oras sa Pilipinas, alas 6:37 na. Balikan ta po mga tugang ang follow-up report ni Jimmy na salita. May kinaraman po sa sinulo na mga ekipahe sa quarry site dyan sa Barangay Miti, Kamali, Galbay. DCGB on assignment. Jim, kami Jim. Yes, salamat BBP. The same quarry site kan suinot na panunulo na nangyari digdi sa quarry site kan Barangay Miti kung saan ang mga bulod digdi ta BBP haralang kawon hurarampangan na bulod ini ngunyan iguanin na mga concessionaires digdi may kanya-kanyang bakho. Konfirmado na may mga panunulo base digdi sa nahiling niya to and base digdi sa bantay taigwanin bantay digdi dua kaso banggi nahiling ninda natatanaw ninda duman sa tuktukan na bulod na may nagrarabaraba na naman dahil man kay linya kay kuryente digdi ta BBB sagod na luminaog sa isip kay ning duwang bantay sa lindungkan mga concessionaires na may panunulo na naman na nangyari kaya duminalagan ini sa ibungkan madiklumon an lugar taday nga ni ki kuryente isolated na maray ini dahil man ki mga harong digi maawot makahoy mabatag an kapalibutan asin ang ginibukan na duwang nagbabantay digdi nagpasiring sa sentro kan Barangay Miti nagpaabot kan informasyon sa mga otoridad sa barangay and nai-coordinar ini mga lampas alas 9 kaso banggi sagod na nakanto sa karaman kan Philippine Army na nakabase ang detachment diyan sa may Barangay Palanog nakanto sa karaman kan Philippine National Police sa panginut ni Chief of Police Kenny Tantiado and inabutan kan DCGB News na yaon manangga digdi an mga membros kan Kamalig PNP na yung man ang pinaghahanap na kan sa indang mga pagiri bata pinagkukontak kasubanggi pa nagtulak ang mga ini mga alas 12 sa matanga dahil nakukontak daday man talaga makukontak ta BBP ta wara man ki signal sa lugar na ini nangyari na ang DCGB News nakatapokan informasyon dahil ang tuminukad kita digdi sa sarong halangkaw na bulod at least na naka-penetrate ang satoyang signal ta BBP nakaning maipaabot sa satoyang mga tagantabay and follow up digdi sa sitwasyon na ini. Ngunyan, Jimmy, go. paki-clarify daw tabi kung pirang equipment ang nasulo. 4 na bakho. 4 na bakho. Duwang driller. Driller. 4 na bakho, duwang driller. Ano pa? Oo. Tapos sarong kubo. Sarong kubo. Okay. Pero ano yun yung nasulo na ini? O as in talagang tumpos dahil na mapakinabangan o kumusta ang sitwasyon? Uning saro so iba so watak-watak kay ni BBP. Bako man nakabugtak sa sarok na lugar. Bako BB. Sinaro-saro kan mga suspitsado na dumanon. Saro nagpondo man sa pinakatuktok sa sa southern area. Natatanaw digdi sa baba. Ngunyan watak-watak ng mga bako ini naman sa ibong napulod naman
igwa naman ki Bako. Actually, today ko nahiling Oo. Ano sa physically. iling mo ang metodo? Paano sinulo ini sa imong unang initial na pag-aaral? Igwa digdi sa baba BP, basado digdi sa analysis kay ning sa mga nagtatrabaho sa Ibalong Resource Corporation. Tapos ining salado kan mga quarry, Oo. concessionaire. Guminamit inita BBP kan so galon baga na pinagbubugtakan kan so tubig baga, mineral na tubig. Okay. Iyo ang binurugtakan kan itong sug gasolina. Ngayon ni binurubo digdi sa backhoe. Ginalon gasog mimining so gasolina linog sa galon, iwinubo sa bako tapos itong sinubsuban. Yaon digdi sa mga Sa mga galon, mga suspitsado. 8 galon ini na na-recover. Anong klaseng kan mga- galon yan? So, dakula? Sa weekends, Na circular? So kan lang, so ordinary na nababakal na mineral water? puro bit-bit. Galon, so may puro bit-bit? Okay, dali na okay. Yan nakalaog. Dahil man, sangon yan, dahil naman nga ni mga laman ini ki kwanta. Ibinuhos na. Ibinuruhos na. Okay. Dahil ko actually nahiling so pasuro si vlog na mga bako. Oo. Base na lang ining istorya na nakuha niya to. Digdi sa mga pulis and digdi sa mga mga nagtatrabaho digdi na nagharapot ng ngunyan. Okay, Tapos itong okay. sa duwang saro sa bantay, iyon Oo. ang kahuro niya. I-play Yan na ang ano ang pagibok ang bantay? Paano in-approach sa bantay kan mangyari ang kasulo? Ang panunulo? Imay na rin mo BP, nasa baba, nasa tao, ining kababaan. Kasi siyempre kung di ako nasalaan, bantay ka nasa kubo, di ba? Tabanggi Opo, na. nasa kubo BP. Tapos Sa bantay. natatanaw ninda from right to left and another left. Basta imay na rin from right, palibutan mata mo, gawin siyan kabubuldan tabi BP na pinagkukwari. Di lamang ninda narip na nasirip, nabantayan kung anong klaseng itsura sa mga nagsulo, mga armado, bako. Dahil hindi nagpasirip sa sindang tao, basta nahiling ninda nagrabaraba, Yun duminulag na sila, natatakot man da sila. Ayun. Dahil sila kinahiling na tao na nagsulo. Wara man sila nahiling na tao. Dangugon tayo ning interview niya to, sa saro sa bantay, kung paano naaraman, paano ninda naaraman, na iguana ni nagrarabaraba kaso banggi mga past 9 o'clock. Natural madigdum digday, magkikurente digday. Tapos nagluluwas na sana sa mga may kagibang gani. Basta duman sir, nakaano kami, nahiling na mo, may nagputok-putok na, hindi na kami naka-ika. Diyan sa putok-putok. Tapos may nagputok-putok dyan. Pag-luwas na mo, may kalayo. Putok-putok ni Suwali sa kalayo. Tapos, pag gano'n, sabi ko, ay, tigasulo naman kita. Unit, magduman na kami pataas. Ano po na kami kay Kagawad Wing, ano kami kung sinong may kunta ka na. Wala man putok, di ba nila doon? Wala man tinatakot sa inyo? Wala man. Basta siya sinurupso ba nila? Basta pag naglinga sa duwa, ano na kami, para makagad ng ano. Kasi binayaan na nito. Binayaan na naman. Pinakamulig di? Naman lang. So yun na, pagbalik din doon di, nagbalik kami sir, umaga na kasi yung army na contact na, tapos yung police. Yun na yun eh, nahiling nito. Nahiling namin, umaga na. Kasi pag buka kami dito malanganin, baka may maano pa kami. Pero wala man kung nahiling na tao? Wala man. Tapos mura yung ba sir, tapos maligam mo. Tapos dahil maniling duman, anyag lang nahiling. Nahiling na dito kumpiran na kuhan mo niyan, ngunyan na apat ka na bako. Siguro, apat na bako. Tapos drillit. Anong drillit? Drilling machine. Yung ano sir? Ay, pang-butas ng litong dapat. Ano pa ba? Pangyayari, ano? Wala naman. Yung sa kubo, Jim, sinulo? Sulo, sarong kubo. So inot, gulping kubo ini BP. Kapit papahingaluan kan mga nagtatrabaho. Drilling din sir, pero yung isa kasi doon bago. Ito drilling din, ito kasi lumang model, kasi bago. So yun man lang, wala naman iba. Hindi ko lang sir, di ko na-check lahat yung nando. Watak-watak kasi. Watak-watak ko, di man maano. So pag-ari ito lang, Ibalong Corporation. Okay, so yan tabi BP. Jimmy, ano nga sapot ko? Pero sinda katawo ng bantay? Duwa man sa Duwa man lang. bantay. Di talaga sinang nasirip maski sarong tawo kan mangyari ang panunulo, no? Lumon data, harayo ang distansya. Den kuryente dyan? Dahil kuryente di kita. Ayun, harayo ang distansya.
Okay, so ano solo, apat na bakho, duwang driller. Bako pa yan na dahil pa kumbaga Initial. Initial pa lang yan tabi bibita. Sagod sa mga oras na yun, sige paan ayaw digdihan presensya kan Philippine National Police, Philippine Army, nagbabalidate pa sinata. May mga maawot digdi BP, ano bang bako? Di mo inabot sa ibang parte, kanama yan na solo. Para ala uwigon BP na nakawon mo, paguna mo, ang tao nga ni pag iling mo duman sa sarong bulod, sinayuto na sana. Gari na sa nagigimunyi ka. Wala ko. Sumubil pati, dahil man makapenetrate digdi. Gari katindog na sa nang walking dala, no? Kaya ko ta na sumubil digdi. So inot na pag Basta initially, ang estimate kang gwardiya, mga apat. Wala na bang trailer? Estimate lang yan. Estimated. Wala sarong kubo. Oh. So dati kan inot na pagpasiring tadigdikan, so inot na pangyari na may sinurulo man digdi pati mga kubo, dakon na kubo ito. Oo. Nakababa digdi sumobil. Iyo. O yan dahil nakababa sumobil, may kudal duman na, kinudal na duman sa main entrance. So meaning Jimmy, kung ano so sinulo kang inot na di kinoben nido diyan, iyo mangyari ngo niyan sa location, tama? Iyo man giraray BP, pagkatapos sigwa nga ni digding so inot ng sinulo, dinublihan. Ayun. So dating sinuluan kan ating gamit. Tapos may sinuluan mo niya na back bulldozer, di ba? Ayo. Boda mga driller man. Oo. Oo. So dating sinuluan, iyo man inulit ngo niyan. Inulit. Nagulpi na ngo niyan. Oo. Okay. Pagkatapos so responsable ka na nagsusunod man duman sa health safety protocol, naka-face mask, tanawalat sa face mask digday. Oo. Pati so nagsulo, naggagasunod man sa protocol. May nawalat na mask diyan. Duman sa tangod ka tong mga galon. Shield, may nawalat na shield. Wala man Dahil, mask lang so nawalat. Face mask nawalat digdi. Pagkatapos igwa digding tukon na mga duwang tulong dupa ini na butong na pinugtak duman so yamit sa puro ginakod. So, iyon na ganitong pinalbag. Iyo so gari pang sulo sa taas, di ba? Tapos siyempre bubuhusan mo ki gasolina. Oo. Ito so garo isusulo dumang kun sa parte para tang gasolina baga kung di ko nang sala. Pag iyan sarong sabrit mo pa lang binadalagan tulusang kalayukan. Highly flammable. Oo. Kung bubo ka duman sa taas tapos sa sabritan mo, abuton ka kang kalayo. Yes. Kaya may tukon. Mga tulong dupa, duwang dupa o tulong dupa ini. Okay. Bago palan pa to, butong BP, so uras, so saradit bagay ning... Ayan, so sadit na butong, manipis na butong, oras. Oras, ang ngaran kayo sa bulod. Iyo. Ngunyan, okay. Ang lokasyon, maski araw ganing, uning kinamumugtakan ko nga dahil masabutan kung wadyan din nag-uukbo. Dahil man mahiling bipit. Maawot. Makahuyon. Mamatagon. Pero abot ang tinampo. May tinampong naabot. May mga tinampo na. Tadya nag-aagis so truck na kakargahan kang line pasiring sa faktorya. Madiklo. Pwede kang, maski diyan ka sa tahaw. Dahil ka mahiling digdita. Mabata. Takol. Yeah. Batag. Mga kahoy. Langatong. Yarao na digdig. Gabos na pagkatapos, ang mahiling mo sana na klarado, itong so inubaan ng bulod. Yes. Okay. Okay, yun na tabi bibi. Pababa na ko giraray. Naghahapot kita digdi kung sa inan pwedeng makatapok kita ki-informasyon. Tuminukad kita digdi sa langkaw na bulod tabi bibi. Okay, sige. Nadudungawan niya tungo niyan. Ining so quarry area, quarry site. And utos sa bulod, nagaralakaw-lakaw pa so mga pulis garo ito, nagsusumada pa kaniba pa na konta. Uto nga ni nakahurong ko sarong nagkukwari man digdi. Bago da subak ko niya, maray nga ni nan-advise sa saya kan sayang busing, katapos nga kan pagtrabaho mo, itago mo nga diyan sa maawot. O nakaligtas. So bako. Tinago niya sa maawot. Iniling niya ngunyan, ay salamat, grabing pasalamat, ay salamat nga subako, dahil ko dahil nga na ano. So open, so lantadon tabi bipe, ayun remate. Tapos. Okay. So yan tabi bipe, yan sa to yung mga dagdag na informasyon, follow up niya to exclusive yan sa DCGB, kasabay niya to si Boy sa mobile, Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat, Jimmy, sa report. DCGB Flash Report. On the spot report, mga tugang si Jimmy Nasalita, hali po dyan sa Miti kan Kamali Galbay. Initial na pahayag kan mga testigo duman.
4 na bakho, 2 na driller. Una sarong kubo ang nasulo. Pending pa yan sa investigasyon mga tugang kan mga otoridad. Mga tugang, bago kita magtapos kan mga bareta, nakatalaan pong magpatudok nin Sputnik V, coronavirus vaccine si Russian President Vladimir Putin. Ngunyan na daw. Ano sabing pagtudok kang 68 anyos na si Putin, tanganing matapos na ang pag-question sa epekto kana sabing bakuna. Sigon kay Putin, voluntaryo nindang papadesisyon ang mga namanwa ninda kung mapatudok nin bakuna. Piglinaw kay ni na maski dahil napig-question ang sa indang bakuna, dakol pa man giraray sa mga nasyon ang nagbakal kay ni. Nakatalaan man na mag-abot sa Russia ang mga eksperto kang European Medicine Agency para pagadalan ang clinical trials na ginibo kan bakuna. Iligtas ang sadiri kontra COVID. Aramon ang mahalagang impormasyon kung paano ini maiiwasan. Digdi sa GB. Giya kan banwaan kontra COVID. GB kontra COVID. GB kontra COVID. News Manager Mar de la Cruz sa detalye. Paring Mar, good morning. Good morning, BP. Ipo na ligtasan si Mana Santa sigon sa Department of Health o DOH sa tao ang padago sa pagitaas ng COVID-19 cases sa Pilipinas. Nabiganahan siya na dapat aramon kang publiko ang mga peligro factors na nagpapalangkaw kan tiyansang magkahilang. Ginawa doon kan DOH sa saraw na digdi ang pag-iwas sa mga lugar na nag-urumul-umul ang mga tao asing kadakol na makakaibanan sa sarong lugar. Sabiso pa ka mga eksperto sa salud sa DOH na mas ligtas ang diit na tao asin may tamang distansya. Arong pakiramdam kan DCGB asin kan DOH para sa ligtas na pamilya asin komunidad. Sa COVID-19, ligtas at mayarang. Business News. Business News. Siniguro mga tugang kan Department of Agriculture na may subisyenteng supply nin gulayon. Asin karning urig ngunya na panahon mahal na daw. Sa virtual presser kan Department of Agriculture, sinabi ni Dr. Nichols Manalo kang high value crops program na may surplus nin gulayon ang primerong parte kan 2021 gikan sa Cordillera Region asin Region 2. Dahil maning problema sa logistics sa pag-deliver nin agricultural supply maski may pandemya. Sinabi niyang marahayang koordinasyon sa mga nagpapautob kan pinahigpit na checkpoints sa mga borders na dai pag-ulungon ang biyahe nin mga pagkaon. Sangon yan, padagos ang pag-abot kan supply nin gulayon para sa mga surplus areas pasiring sa Metro Manila. Iyan pang detalyes kan mga bareta ngunyan pong aldaw. Sa pangaran po ka nagsurat, News Manager Mar de la Cruz, asin News Director Edwin Peralta, sa lado lokal, katuwang man si Angel Mostasa. Iyan ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. GB News Express. News Express. GB News Express. Ang sekreto ng may malakas at masiglang pangangatawan, Philnoni Juice at Philnoni Capsules. 100% pure. Ako po si Mila, 64 years old. Nag-positive po ako sa COVID-19 last February. Maraming testimonials na malaking tulong ang Philnoni sa mga nag-positive. Sinubukan kong uminom 2 beses isang araw. Lumakas ang resistensya ko at mabilis naka-recover. Salamat sa Diyos at sa Philnoni. Philnoni Juice and Philnoni Capsule. 100% pure. Subok na at epektibo. Health is still the best one. Mabibili na sa inyong mga suking butika. No approved therapeutic claims. Mabibili sa Medicus Pharmacy, Ginubatan and Pulangi, St. J. Pharmacy, Tabaco, Ram Pharmacy, Ultra Drug Albay, Jemel Pharmacy at sa inyong mga suking butika. Distributed by Fornix Corporation. Maggie Magic Sarap, my new triple pack. Maggie Magic Sarap, my new triple pack. Dagdag savings up to 2 pesos sa new triple pack. May Maggie Magic Sarap triple pack na. Dagdag up to 2 pesos savings, dagdag sarap at aroma pa. Para sa all-in-wonderful na lutuin araw-araw. Dagdag savings, araw-araw sa new triple pack. Hey! Maggie Magic Sarap new triple pack. Bili na!
Savings up to 2 pesos versus buying 3 Maggie Magic Sarap 8-gram packs. Dagdag sarap at aroma versus previous formulation. Nasa kamay mo ang kalusugan at kaligtasan ng mga alaga mo. Paalalang hatid ng Microban GT at Tigrolac. Isolation, nutrition, disinfection, supplementation, vaccination. Kasaang 5 steps. 1, 2, 3, 4, 5. Para alaga ay protektado. Sunding mabuti mag-biosecurity. Ikaw at ako, lahat tayo. 1, 2, 3, 4, 5. 5 kasado. 5 kasado. 5 kasado. Sa pulugan payasin kalintura, ang biogesic, maasahan ng tibay, igwapang alaga. Kasi pag makusog ang bulong, baka makaraot. Matibay ang alagang biogesic. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. Pandesal. Ito naman ang tunog ng may diskarte. Pandesal! Yan ang legit Gin Kapitan. May tamang lasat hagod sa presyong kayang-kaya. Gin Kapitan. Kayang-kaya! Basta't sama-sama sa diskarte, kayang-kaya. Gin Kapitan. Kayang-kaya. Drink responsibly. Mama na makabalik sa trabaho, makahatid ang pagluwas. Kaya maugma ako sa mas dakol na immunity kan Enervon. Tulong para makalikay sa helang pagluwas. Kumpiyansa ako sa pag-uli sa pamilya. Ni po si Jenny. Happy Enervon user. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Brad, saan yung lakas na may dagdag pantatag? Cobra Vitamin C, now with Immuni Plus. So number 1 yun, sir. Immuni Plus? Sir, ang Immuni Plus, dagdag vitamin D at zinc yun. Mga tulong proteksyon. Nasa Cobra na ngayon. May vitamin C pa. Yan ang proteksyon. Meron pang vitamin B, taurine, ginseng at inositol. Same price pa rin, sir. Pero may added benefits. Ito pala ang kailangan ko sa panahon ngayon. Cobra Vitamin C, now with Immuni Plus. Angat ang lakas mo. Ang vitamin D at zinc ay tulong proteksyon at panglaban para sa panahon ngayon. Cobra Vitamin C Immuni Plus has 100% Reni vitamin D and zinc. Bring out the best in your coffee with Coffee Mate. Now in a 9-gram sachet, sakto kada timpla. May creamy goodness na bumabalot sa bibig. From the first sip to the last drop. Experience the creaminess of Coffee Mate 9 grams today. Kayo po'y nakikinig kay Henry Mas. Protektahan ang sarili laban sa COVID-19 sa mga sumusunod na paraan. Ugaling gumamit ng face mask kung kinakailangan lumabas ng bahay. Iwasang hawakan ang mga mata, ilong at bibig. Iwasan ang madalas na paglabas ng bahay at kung maaari ay umiwas muna sa mga matataong lugar. Panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Ugaling maghugas ng kamay gamit ang sabon at umaagos na tubig o kaya ay gumamit ng alcohol-based sanitizer tuwing lalabas o makakahawak ng anumang bagay. Takpan ng ilong at bibig gamit ang tissue, panyo o ang looban ng siko tuwing babahin at uubo. Ugaling protektahan ng sarili nang sa gayon ay kayang-kayang nating labanan ang COVID-19. Ang mensaheng ito ay sa inyo ng of the USAID-funded Emergency Assistance to Typhoon Raleigh-affected communities ng Action Against Hunger at CARE Philippines. Alright, balik kita mga to. Ay, alas 7 na pala ang pangyari. Alas 7 na pala. Antabay lang po kamo sa mga follow-up report ni Jimmy na salita, exclusive na bareta, mga tugang nanako akan DCGB. Si Jimmy lang po niya unduman sa eryang ito. Asin si Jimmy lang po ang nakahiling kang pangyayari, mga tugang sa Miitikan, Kamalig, Albay. Exclusive report. Thank you, Jim, ha? Congratulations, Jim. Nangyari po kasubanggi na panunulo mga tugang dyan sa kasubangging Matangaon. Dyan sa Miti. Mga equipment po kang Ibalong Resources Management, ha? Siya po na gari ang supplier o contractor ng mga limestone na pang-supply mga tugang dyan sa Palanog Good Found Cement Factory. Okay. Salamat kan sa ng pag-antabay. Diyan na lang pong 7:30 mag-restoryahan kita, mapadapit sa mga iba pang pangyayari sa tuyang pangpalibot. Asin po ang programang Anhapot. Salamat po. Sa ng pag-antabay, God bless us all. GB us all. Tapos na ang programa. Lakaw. Peace be with you. Namibidan sa albay
banwaan sa mong congressman Joey Salceda.